Mejuah-juah, selamat hari Minggu man banta kerina, baik kita si rumah, bage pe i bas gereja enda. Mari kita ras-ras kerina ersikap untuk masuk ku bas ibadah kita, ibadah Minggu enda. Mari sipuji Dibata i bas Kitab Ende-endenta nari nomor 308 ayat 1 ras 2. Puji Tuhan, haleluya. Wari enda wari Dibata. Pulung kita kerina jenda, rende nembah muji gelarNa. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Asa Kristen ja pagi ia, puji Tuhan si perkeleng e. Ia si nangtangi kita i bas kuasa si gelap e. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momonta hanya sebagai penegasen, momo untuk KAKR man banta kerina orang tua, maka i bas minggu si reh tanggal 11 September, enggo banci anak-anakta kelas balita ras anak kecil, enggo banci ia ikut ibadah i bas gerejanta enda, gedung gerejanta si arah belakang. Penegasen si peduaken, PA Mamre gabungen ibahan i bas wari enda tanggal 4 September 2022, kenca dung kebaktin Minggu i GSG Holis, tuan rumah sektor 4. Bage pe penegasen berikutna man banta Moria kerina, wari enda kita erbahan PA Moria gabungen. Setelah selesai kari kita ibadah, tuan rumah sektor 4. Bage pe terakhir penegasen man banta, enda momo si pertama, pemasu-masun man anakta enda Mia Audina beru Pelawi, anggota GBKP Runggun Bandung Barat, ras anakta Daniel Fernando Purba, anggota GKPI Pekanbaru Kota. Ilaksanaken i bas tanggal 17 September 2022, jam 8 WIB, i bas Pavilion Faction Pasteur, Jalan Dokter Djandjungan nomor 102, Sukagalih, Sukajadi, Bandung. Ertoto kita gelah anakta enda pe lit i bas sehat-sehat, bage pe kedua orang tua banci lit i bas sehat-sehat, kerina enda menjadi kemulian man Tuhan. Kata pengaruh man banta kerina. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda e me minggu i ja kita kerina idilo ertoto kerna serayan Tuhan. Minggu enda kita ibabai guna nggejapken ulihi kerna ulina sura-sura Dibata i bas ndilo manusia jadi serayanNa. Jenari selaku ringring ni Kristus, kita idilo guna sitatang-tatangen i bas pertoton. Alu bage, marilah sipesikap ukurta guna ersembah man Dibata. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari radu ras kerina kita tedis. Mari sipuji Dibata i bas Kitab Ende-endenta nari nomor 308, ayat 3 dan 4. Dage mari kita kerina ralep-alep muji gelarNa. Ia si ndarami kita, si mbabai kita ku surga. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Enggo sasapkenNa dosanta, katakenlah bujur man baNa. Tading Ia penggurunta, ibahanNa malem ateta. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. I bas gelar Dibata Bapa si enggo milih kita jadi serayanNa, i bas gelar Yesus Kristus si jadi ulu pengajaren Berita Si Meriah, ras i bas gelar Kesah Si Badia si jadi ulu gegeh jadi serayan. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas Tuhan Yesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Rusur kukataken bujur man Dibatangku, tep-tep kali Kam kuinget i bas pertotonku. Pilemon 1 ayat 4. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta 297, 1 ras 2. Isehken kami bujur. perpulungenndu. Pasu-pasundu, Tuhan, ku se min bagi udan, maka serayanndu idemi kuasandu, latih alami ia, ukurna tetap kinta, kekelengenndu simpar, bitandu jadi bincang. Bahanlah min, o Tuhan, erdolat serayanndu, ngayu ras tersuan, ngaloken pendilondu, ukur pengarapenna man bandu saja ngenca, tutus ras setia, katandu la tersia, lagu langkah mulia, e kam si pesikapsa, tutus kal atena, mbarken kata Dibata. Perpulungen, kundul kam. Kinata kegeluhen manusia i adep-adepen Dibata, enda kari si lakoken secara responsoria, sinen baginta kari masing-masing. Ibenaken kami. Alu kuasa Dibata, itetapkenNa serayanNa guna nehken sura-suraNa ku doni enda. Adi situlihken ku bas pedalanen geluhta, kuga nge ndia ketutusenta i bas ngikutken pendilona? Selaku perpulungen, iya kan? Iya. Selaku perpulungenndu, kami pe ngaku, o Tuhan, maka kurang denga kami natang serayanndu i bas pertoton, gelah megegeh ia ndahiken dahin gerejandu. O Tuhan, alemilah kami. Mari dage siakuken salah lepakta man Dibata arah ende-endenta i bas Kitab Ende-enden 304, siendeken kari ayat 1 ras seh 3. Tuhanku, o Dibatangku, rusur aku nimbak pedahku. O Tuhanku, o Dibatangku, kutungtungken ukurku bandu, ras mekuah atendu aku, sasapkenlah salah dosangku. O Tuhanku, o Dibatangku, kuikutken pedah-pedahndu ras pemberken kinirajandu, janah tetap jadi saksindu. Perpulungen ipindoken tedis. Berita pengalemi dosa. Turang ras senina, kenca siakuken salah lepakta i lebe-lebe Dibata, e maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta. Nina Dibata, "Kenca bage sada i bas malekat serafim ndai nari kabang ndahi aku, ibabana rara si ibuatna i bas batar-batar persembahen nari alu jepit-jepit. Ikuitna biberku alu rara ndai, jenari nina, 'Rara enda enggo ngkenai biberndu, e maka genduari salahndu enggo masap, janah dosandu enggo ialemi.'" Meriah ukurta erkiteken kita tetap ikelengi Dibata arah padanNa si isehkenNa man banta. E maka genduari sicidahken keriahen ukurta dingen ngataken bujur man Dibata arah ende-enden pujinta i bas Kitab Ende-enden 391, si endeken 1 ras 2. kam kundul. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata, bagen si pemena, Masmur 119, ayat 33 seh 40, enda keri si aloi secara responsoria. Ibenaken kami keri pemena, terus ka keri ayat berikutna ku perpulungen. Bagenda Kata Dibata i bas Masmur 119 ayat 33 seh 40. O Tuhan, ajarken bangku pengertin undang-undangNdu, gelah kuikutken seh kedungenna. Terangken bangku undang-undangNdu, maka kuikutken, kudalanken alu bulat ukurku. Bahan maka kuerti dingen kupatuhi undang-undangNdu, sebab i bas matuhisa dat aku kemalemen ate. Bereken bangku kerincuhen ngikutken undang-undangNdu, lebihen asangken kerincuhen jadi kalak bayak. Jagai min aku maka ola kuayaki si sea-sea, pegeluh min aku sue ras padanNdu. Cikeplah nteguh padanNdu man bangku suruh-suruhenNdu, padan si ibahanNdu man kalak si erkemalangen man baNdu. Pedauh min i bas aku nari penaling-penaling si kubiari, andiko jilena keputusen-keputusenNdu. Metedeh ateku aturen-aturenNdu, bereken bangku kegeluhen si mbaru, erkiteken kebenarenNdu. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya. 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 Mari ras kita ertoto. Tuhan, Bapa kami si ni Surga, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan Juru Selamat kami. Kam Tuhan si dem kekelengen, si enggo mereken Kesah Si Badia man kami guna penampat. Enggo ipuji kami, isembah kami Kam Tuhan i bas rumahNdu enda. Jenari ate kami nengkehken sada bagin i bas KataNdu nari. Ngeranalah Kam Tuhan man kami sekalak-sekalak, gelah banci iantusi kami KataNdu enda, jenari banci pakeken kami, banci jadi gelemen i bas kegeluhen kami. KemahenNdu si nehken KataNdu i bas paksa enda, ndauh kal i bas sempurna nari, Kamlah ngerana Tuhan, gelah banci ipetangkasna kai jadi sura-suraNdu nandangi perpulungenNdu. Ngeranalah Kam Tuhan, kami kerina enggo sikap megikenca. I bas gelar Yesus Kristus, endesken kami toto kami enda man baNdu alu dem pengataken bujur. Amin. Nat khotbahta i bas wari enda ibuat i bas Kisah Para Rasul, Kisah Para Rasul 4 ayat 23 seh 31. Kisah Para Rasul, perbahanen rasul-rasul. Kuogeken man banta kerinana. Kenca Petrus ras Yohanes ibebasken, minter ia lawes ndahi teman-temanna, iturikenna man teman-temanna e kai si enggo ikataken imam-imam si mbelin ras pertua-pertua. Kenca teman-temanna megi si e, ertoto ia kerina ras-ras man Dibata nina, "O Tuhan, Kam kap si njadiken langit, doni ras lawit bage pe kerina isina. I bas Kesah Si Badia enggo ngerana Kam arah nini kami Daud persuruhenNdu, asum nina, 'Engkai maka merawa ate bangsa-bangsa si deban? Engkai maka ia erbahan rencana si sia-sia? Raja-raja doni enggo ersikap, janah kalak si erkuasa enggo pulung guna ngelawan Tuhan. Ngelawan Tuhan Dibata ras si Engkelini si enggo ipilihNa. Tuhu enggo pulung i bas kuta enda Herodes, Pontius Pilatus, ras bangsa-bangsa si deban, bage pe bangsa Israel guna ngelawan Yesus, persuruhenNdu si badia, si enggo itetapkenNdu jadi Raja. Pulung ia guna ndalanken kerina si enggo itetapkenNdu nai nari alu kuasa ras peratenNdu. Janah genduari, o Tuhan, perdiatekenlah kuga ancamen nandangi serayanNdu. Janah berelah kami suruh-suruhenNdu guna meritaken kataNdu alu la biar-biaren. Dudurken tanNdu guna pepalem kalak si penakiten, janah bahanlah maka jadi tanda-tanda sengget si mbelin i bas gelar Jesus, persuruhenNdu si badia e. Kenca dung kalak e ertoto, mugur-ugur rumah inganna pulung e, kerina ia dem alu Kesah Si Badia, janah alu ukur si tetap iberitakenna Kata Dibata. Salom. Mejuah-juah kita kerina. Aku ndai bas rende kita ndai bagin si pemena ndai i bas Man Bandu Raja Gereja. La kugejap nak tak iluhku. Erkiteken kai, enca kupelajari bahan khotbah enda, ndai endeken ndai, enggo megogo ateku. Aru ateku. E maka tisik nari ituriken me uga kin situhuna serayan enda. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Mungkin pernah bage ninta man serayan. O pertua, o emeritus, o diaken, tah o pendeta ninta. Tolong sitik totoken kami ya sada jabu. Erkite-kiteken mulih nate kami ku kuta, ninta. Mungkin saja ka, o diaken, totoken sitik kami ya. Enda erbahan dahi-dahin ate kami. Mungkin pe, baba sitik kami bas toto, keluarga kami lit paksana gundari i bas kepiceten rukur ntah sakit penakit. Mungkin pernah bage ninta man serayan Tuhan. Kai nge situhuna je si iarapken kita? I bas pusuhta pasti lit pengarapen bahwa serayan Tuhan e banci peseh kai si sura-suraken kita enda ndai man Dibata. Ntah pe pertoton serayan enda banci ijawab Dibata. Pertotonta pe banci ijawab Dibata. Tapi lit pengarapenta ke bage kerna tupung kita mindo man serayan e. Senina ras turang, i bas wari enda, minggu enda, minggu notoken serayan. Minggu notoken serayan. Temana e me kap pertoton perpulungen kerna serayan. Pertanyaannya, pernah nge sitotoken serayanta? Pasti jawabta pernah. Katawari nge sitotoken serayanta e? Katawari nge sibaba ia bas totota? Adi nderpagi nina, lit si ngatakenca, adi nderpagi-pagi sibaba serayanta e bas toto, itu nandanya kita membuka berkat-berkat buat yang kita doakan. Adi nderpagi-pagi, e maka bas saat teduh sibaba sesekalak i bas totota nina, e membuka berkat-berkat bas ia. Tapi adina i bas renungan malam kita si baba i bas totota, itu memberikan perlindungan kepada yang kita doakan. Kenapa? Karena dia akan sebentar lagi tidur dan dia tidak tahu apa-apa. Enggo sipindo perlindungan man Tuhan guna sitotoken kita enda ndai. I bas wari enda kai-kai saja kin alasen-alasen makana kita harus notoken serayanta. Rikutken Pustaka Si Badia, bage pe rikutken nats khotbahta ndai. Nats khotbahta ndai gelah jelas man banta, baba kami kita ntisik nulih ku pudi, uga kin latar belakang teksna. Kenca wari Pentakosta, sentabi, agak sesak kuakap. Kenca wari Pentakosta, lit terjadi perubahan man murid-murid Yesus. Adina sedekah enda ia perbiar, enggo jadi berani. E makana, i bas sada waktu, bas jam 3 nina karaben, Petrus ras Johanes berkat ia ku rumah pertoton. I bas gerbang rumah pertoton ndai lit sekalak je si pangpangen. Enggo 40 tahun mulai kin tubuhna nari nina ia pangpangen. E maka, i bas mentas me suruh-suruhen Tuhan enda ku bas, idahna kalak si pangpangen ndai. Jumpa mata ia. Ate si pangpangen ndai gelahna min iberekenna kailah penampat man bana. Tapi Petrus ras Yohanes itatapna mekuah atena, kai nina, "Emas dan perak tidak ada padaku, tetapi apa yang kupunyai akan kuberikan kepadamu." Tagangina tanna, jenari bangkit berjalanlah angkatna. Langsung je erdalan si kalak pangpangen ndai. Selanjutna e maka bengket me kalak enda ku bas rumah pertoton ndai, ngikut-ngikut kalak si pangpangen ndai ersurak-surak janah meriah ukurna. I bas rumah pertoton ndai, khotbah me Petrus enda. I jem ikatakenna, "Labo kami si pepalem ia, tapi Yesus si pepalem ia. Si salibkenndu ndube, gundari enggo keke ia i bas si mate nari," nina. Tupung ia ngerana i je, reh kalak Saduki, imam-imam. Adina kalak Saduki enda ia penjaga Taurat. Ia la tek kerna kai pengajaren, kerna malaikat, kerna kebangkiten, lit kekeken keceng mate, la nggit. La tek ia. E maka mis berontak i bas ukurna. Itangkapna me kalak enda ndai, duana, Petrus ras Yohanes. Itangkapna ia, itamakenna ku bas penjara, bas sada berngi ndai. Pepagina isungkuni. La idatna kai kesalahen kalak enda duana. Ras pe si meneguhkenca bahwa kalak pangpangen ndai si ersaksi. E maka pulahina kalak enda ndai la surung itabanna. Em masuk kita ku bas nats khotbahta ndai. Jenari pesuruhen Tuhan enda duana mulih ia lawes ku ia ndahi teman-temanna. Jenari iturikenna kai kerina si kataken imam-imam ndai. Jenari ras ia ertoto. Ertoto ia, bagi kai si enggo boge kita ndai. Kenca Petrus ras Johanes ibebasken minter lawes ndahi teman-temanna, iturikenna man temanna, jenari katakenna man imam kai si kataken imam ras pertua-tua ndai, pertua-pertua si lit i je. Ertoto ia, "O Tuhan, Kam me si njadiken langit ras doni, bage pe kerina isina. I bas Kesah Si Badia enggo ngerana Kam arah nini kami Daud persuruhenndu, asum nindu, 'Engkai maka merawa ate bangsa-bangsa si deban? Engkai maka ia erbahan rencana sia-sia? Raja-raja doni enggo ersikap janah kalak si erkuasa enggo pulung guna ngelawan Tuhan. Ngelawan Tuhan Dibata ras si engkelini si enggo ipilihna.'" Nats khotbah enda enggo itulisken pemasmur i bas Masmur 2 ayat 2. Banci kari sibuka. Kai masalahna enda? Enda lagu pujin pertoton iendeken tupung lit penangkuhen raja bangsa Israel, ntah pe ulang tahun raja bangsa Israel. Jadi nina, adina lit penangkuhen raja, kerina bangsa-bangsa takluken bangsa Israel enda ersada arihna. Ipersada arihna, persadana arihna guna memberontak man raja si mbaru. Memberontak ia. Tapi katakenna jenda, ise kin ndai raja si mimpin bangsa Israel ndai? Ia adalah orang yang Tuhan telah pilih. Orang yang Tuhan telah urapi. Singet, adina misalna kin Saul, umpamana, ntah Daud, ise si ngurapisa? Samuel me bage. Ertina bahwa adina lit sekalak menentang, mengelawan si urapi Tuhan, e ertina ia ngelawan Tuhan. Mesias seri ras Kristus, ertina diurapi, ntah pe ditahbisken, itangkuhken. Em alasenna si pertama. Engkai makana perpulungen harus notoken serayan? Erkiteken serayan si enggo ipilih Tuhan, ia enggo itahbisken, enggo itangkuhken, enggo iurapi. Jadi serayan e benar-benar ia menjadi perpanjangan tangan Tuhan, nehken sura-sura Tuhan nandangi perpulungen. Meherga kal erti itangkuhken enda. Meherga kal erti diurapi enda. Mungkin singet denga uga kasus Saul si enggo rate segat nandangi Daud, ibunuhna atena ia, tupung sada e nina i bas Gua En Gendi. Jadi, kepeken benembehna atena ngenen Daud enda ndai, ipepulungna 3.000 kalak pasuken guna munuh Daud. Sidatna beritana makana ia cibuni i bas gua enda ndai. Bengket me nina Raja Saul enda ku bas, sanahna istirahat je ras teman-temanna ndai. La tehna cibuni i bas Daud enda. Reh Daud enda kai si bahanna? Ibuatna, isayatna jubahna, jubah Saul enda. Reh nina teman Daud enda man Daud, "Enda waktuna enggo bereken Tuhan man bandu sekera musuhndu, buatlah ia," nina. Tapi kai nina Daud jawabna je? Kalak si enggo ipilih Tuhan, kalak si enggo iurapi Tuhan, la banci kusakiti, nina. Ai si pertama. Kejadin si peduaken. I bas sada baluren deleng, ayak-ayakna ka Daud enda. Tupung berngi kalak enda erkemah kerina. erkemah. Tupung berngi ah ndai bengket Daud enda erkiteken enggo tunduh kerina kalak enda, bengket ia ku bas pajek lembing Saul enda deher takalna. Enggo banci tagangna bage buatna lembing ah ndai, adina kin atena segat. Enggo banci, kai pe atena banci bahanna. Tapi kai nina Daud? Kalak si urapi Tuhan, kalak si enggo tangkuhken Tuhan. Tupung sada e Daud langa iurapi, langa jadi raja. La banci tan ise pe muatsa. Bagem regana kalak si enggo itangkuhken i adap-adapen Tuhan. E maka bas nats ndai, sia-sia kerina kai pe ate kalak ibahanna nandangi persuruhen Tuhan. Engkai seri kita ras ngelawan Tuhan? E maka si pemena ngataken bujur kerina perpulungen arah pertoton. Enggo ipilih Tuhan, perpanjangen tangannalah kuban nandangi perpulungenna. E lebe salah sada. La sembarangen. E maka ndai kuinget ndai, ih, tuhu ari ateku. Megogo ateku ngidahsa. Ngertikenca kata-katana, seh kal kapken. E maka jadi pelajaren man banta serayan Tuhan. Merga kal kita situhuna ibahan Tuhan rikutken pustaka enda. E maka man bandu perpulungen, jangan pernah dilawan Tuhan. Suruh-suruhen Tuhan. Berkatilah. Me pernah tersinget ia bas perikop si deban. Ise si acarai regat segat nandangi Yakub, ia akan mendapat kehukuman. Tetapi siapa yang memberkati dia akan diberkati Tuhan. Em salah sada lebe tanggung jawab man banta kerina, man bandu kerina perpulungen, nandangi kami serayanndu. Enda arah pustaka pengertinna. Jelas. Serayan si lit i bas Bandung Barat enda, pertua diaken, emeritus, bage pe pendeta enggo tangkuhken. Itangkuhken enda em tandana meherga akap Tuhan suruh-suruhenna. E makana, jenda nari kari lanai kita pandang bulu nandangi serayanta. Baik si la melala buatenna, si melala buatenna, serilah pengidahndu kerina. Totokenndu. E ma tugas ras tanggung jawabndu. Si peduaken, engkai makana perpulungen harus notoken serayan? Engkai maka harus kam notoken serayan? Kubuat i bas pengogenta ndai, i bas Masmur 119. Adina ngerana kita kerna Masmur 119, reh nina bas perikop pertama awalna, e mekapken undang-undang Tuhan. Malem kal ate kalak si nggeluh la erpandangen ngikutken undang-undang Tuhan. Endam si pemena kal, malem ate kalak si nggeluh si ngikutken undang-undang Tuhan. Ertina bahwa ise si nggeluh rikutken undang-undang Dibata, ada sukacita, Ada kebahagiaan di situ. E maka, undang-undang Tuhan enda harus ipeseh. Lit pemahaman i bas kalak Yahudi, ise si ngantusi Taurat Tuhan, ise si ngangkai undang-undang Tuhan, ikataken ia bijaksana. Ikataken ia meteh adat. Ikataken ia meteh uga nggeluh mehuli. Ise si nehken undang-undang Tuhan e? Ise si ngajarisa adina man bangsa Israel ndai? Ise si ngajarisa undang-undang enda man bangsa Israel? E maka kan imam-imam bage, Musalah si ban. I bas gerejanta enda ise? Tentu serayan, pendeta serayan. Ertina bahwa serayan e mbabai perpulungen guna meteh uga nggeluh mehuli. Ikatakenna ndai bas ayat 33, "O Tuhan, ajarken bangku pengertin undang-undangNdu, gelah kuinget seh kedungenna." Enda pertoton pemasmur. Ajarken bangku, ise si ngajarkensa man perpulungen? Enda tanggung jawab serayan. Berarti, adina pengajaren si ibereken serayan e langa seh, langa erkedungen, berarti e me tanggung jawab pagin man Dibata selaku serayan si enggo ipilihna. Ayat 34, "Terangken bangku undang-undangNdu, maka kuikutken, kudalanken alu bulat ukur." Ise si nerangkensa man bangsa Israel adina la kin Musa? Ise nerangkensa man perpulungen adina la kin kita serayan? E maka dahin serayan, cukup me da ka penlatihna ndube. Latih memang. Adi sidalanken alu sepatutna. Jenari bahan maka kuerti dingen kupatuhi undang-undangNdu. Ikataken ka sekali, langa iantusina. Ikataken ka dua kali, bagenda, bagenda. Seh ia mengerti. Enda iarapken Tuhan man serayan. Ertina bahwa serayan itu kerjanya, jabatenna si mehaga ndai, si bernilai ndai, guna ngajarken perpulungen. Enda menurut perikop enda. E maka, alu bage adina lit kalak si mbabai kita ku si mehuli, mepatut nge kita ngataken bujur. Patut kita notokensa. Engkai makana dage sitotoken Pak Jokowi ya? Sibaba pertotonta nake, sibaba bas pertotonta nake presidenta ninta. Kai maksudna? Supaya Tuhan mengarahkan dia, membawa kita ke jalan yang baik. Supaya dia memberikan keadilan kepada kita. Lit pengharapenta i je. Jadi enda me tugas kedua. Kita harus notoken serayan. Gua mesiangka nge kai si kuataken e. Gua siantusi nge. Ya, puji Tuhan. Si peteluken, ibuat i bas kitab Pilemon. Kitab Pilemon ngatakensa makana nina bas invokasionta, "Rusur kukataken bujur man Dibatangku tep-tep kali kam kuinget i bas pertotonku." Kai kin kasus si terjadi i bas Pilemon? I bas Pilemon terjadi kasusna, lit si erdahinna budakna si Onesimus, si erguna. Tadingkenna si Pilemon enda, jumpa ia ras Rasul Paulus. Banci kataken ituriken Rasul Paulus enda me kata Dibata man bana, tek ia alokenna kata Dibata. Jenari mulihken tau, dahilah Pilemon ndai. Aku erbahan suratna, nina. Ibahanna surat man Pilemon. Alokenndulah ia, ulanai jadi budak, tapi bahanlah ia jadi senina i bas Kristus. Alokenlah ia, erdamailah kam, bagem ia kira-kira. Engkai makana serayan perlu itotoken, erkiteken ia me salah sada isuruh Tuhan guna ndamaiken jabu lepas jabu i bas perpulungen. Lit pergumulenndu bas perpulungen, la kam ngata man serayanndu. La salah perpulungen. Kam si salah. Tapi adina dilondu serayanndu, bagenda pergumulen kami, reh kam notoken kami, la ia reh, enggo jelas kal salah serayan ndai. E maka ngataken bujur aku, nina Rasul Paulus, erkiteken kai? Em keriahen si lit bas ia, adina idahna perpulungen e erdame. Ersada arihna perpulungen e, em kemegahen man serayan. E maka dah kam, adina la kin kam ersada kerina perpulungen e, e ndele ate kami serayanndu. La lit keriahen ukur bas kami. Apalagi akapndu banci kami mbabai kam, notoken kam i bas kerina perbebenndu. Kai kin jadi perbebenndu paksa gundari? Apakah kam kurang percaya kepada kami, serayanndu? Adina kata Dibata enda enggo jelas kal enda telu enda, telu saja. Kai tugas-tugas kami nandangi perpulungen? Kai kin kami adep-adepen Dibata? E tugas kami nandangi kam. E hakndu e mindo man kami. E maka man banta serayan pe harus tuhu-tuhu sijaga integritasta selaku serayan. Tuhan mempercayakan kita begitu besar. Bahkan Dia memberikan kuasa, adina si nende bas nats khotbahta ndai. E la banci macam-macam kita. Enda pilihen enda la banci macam-macam kita. Bas sada waktu uga pe kita tagihna. Perhatikenndu, mungkin lit ka nge kasus bage. Pertua diaken si nadingken pendahinna, pelayanenna. Coba. Aku la pernah kuidah sikap. Akhirna, walaupun menang akapna ia awal, nilai akhir tetap ia kalah. E maka, bage akapndu teremna, kuidah bage teremna perpulungenta. Ih, ateku. E maka enca kugargari kata Dibata enda ndai, megogo ateku. E maka mulai jenda nari kita serayan la lit dalanna kita la sitatang-tatangen. Harus kita ersada. Guna ngepkep kerina perpulungenta. Jenari bagi kai ndai bahanta ndai, perpulungenta notoken kita, gelahna kita la biar-biaren nuriken kata Dibata bagi Petrus ras Yohanes ndai. Pang ia bersaksi menyatakan apa sebenarnya kebenaran firman Tuhan itu. Adina salah perpulungenta pang kita negorsa, kam salah. Adina bas si bage la payo, harus kita enggo pang bage. Jenari makana enggo sesuai ras koridorta masing-masing. Kita selaku si enggo itangkuhken. Kai kin si iarapken Tuhan arah kita? Kai kin si sinuraken Tuhan makana kita ipilihna? Yang tidak secara kebetulan itu banci silakoken. Perpulungenta pe mulai gundari nari, ulanai kam segan-segan. Adi nereh, lit atendu mentotonken bage umpamana, tenahkenndu apai pe kami serayanndu seri. Ula bedakenndu ka serayan sektor telu ras sektor lima. Seri. Seri itangkuhken enda, seri kedin. Pokokna arina ia enggo itangkuhken, ia itahbisken. Enggo iurapi seri. Delolah. Labo ka kami enak-enak saja enggo tangkuhken, lit ka dahin la, dahiken kami lang. Lebuh, telponi, enda mari reh kam. E hakndu e, adi rikutken kata Dibata enda. Ras kewajibenndu, totokenndu kami. I bas dampar kegeluhen kami, mungkin bas jabu lepas jabu kami. Adi naidahndu uga pergumulen kami. Banci saja kap begindu berita. Pertuan tah, diaken tah, emeritus tah, bage kap pasana gundari nina teman. Baba bas toto. Adi netahndu kami susah i bas keadaan kegeluhen kami. Babandu bas erpagi-pagi kami ertoto. Gelahna Tuhan bukaken tingkap-tingkapna. Enda paksa gundari enda. Kami serayan e, teman kami sependahin. Berat akapna. Diakenta. Nyonya Justin. Ia erbebe ergumul ia i bas sakit penakit paksa gundari. Uga nge kontribusinta e. Kita kerina perpulungen si enggo itentuken Tuhan ndai. Kai enggo lit inisiatifta si bahan e? Paling tidak si baba ia bas toto. Bage me kira-kira i bas perpulungen tah jemaat mula-mula i bas Kisah Para Rasul enda. E maka dah kam lit nge terberita i je bahwa panganna pe ras-raskenna, kiniliritenna pe ras-raskenna nina. Em ban uga bersatuna ia, em perpulungen ntah jemaat mula-mula. Kita pe harus situmbuhken bage. Mari, mulai gundari nari, sirobah persepsita nandangi serayanta. Serayan e kerina enggo itangkuhken Tuhan, enggo ibereken Tuhan kepercayaan man bana guna ndahiken dahin si enda. Yakinlah kam. La pe dilaundu darat nari, kami enda serayanndu enggo siap. Kai atendu si man totonken? Kai atendu si man konselingan? Kami berjanji, mulut kami, kami jaga. Kepercayaan si berekenndu man kami, jaga kami alu nteguh. Jadi enda me telu hal i bas wari enda si banci man kusur-kusurenta. Kai dage banci sisimpulken i bas wari enda? I bas temanta pertoton perpulungen kerna serayan. Bahwa serayan e enggo ipilih ras enggo itangkuhken. Dahinna e si meherga ibereken Tuhan man perpulungen guna mimpin ia. Mengingatndu denga uga kisah bangsa Israel tupung Musa ku das deleng. Reh bangsa Israel enda ibahanna patung lembu, ma bage kin? Patung lembu. Reh nina Tuhan man Musa, "O Musa, terus, meter kam ku teruh. Idahndu uga bangsandu ndai, si tegar tengkuk ah ndai, enggo ibahanna gundari gana-gana, enggo tadingkenna aku. E maka ateku kukernepken ia kerina," nina. Kai nina Musa je? "O Tuhan, meseksek kal ia mindo. Meseksek kal ia mindo." Reh nina, "Tuhan, ula kal, tahan lah rawandu, ula kam merawa." Bagem kuban bahasana, "Ula kal kam merawa," nina. Kai kari nina bangsa Mesir ah? Ipedaratna bangsa Israel ndai i taneh Mesir enda nari guna ikernepkenna atena bas deleng enda, Tuhan, nina. "Ula kal kam merawa, Tuhan," nina. Enda kai pengertinna enda? Bahwa serayan Tuhan banci mindo man Tuhan. Meseksek ia. Ingetndu ka Sodom ras Gomora. Uga akapndu suruh-suruhen Tuhan, berdialog ia, tawar-menawar ia. "O Tuhan, adina lit umpamana 50 kalak si tek, me labo kernepkenndu kerina kota Sodom enda ras Gomora enda," nina. "Lang." "Isentabi kal Tuhan, adina lit 30 me labo kam merawa, Tuhan," nina. "Lang." "Ai nembah kal ka aku jadi 10, Tuhan, adina lit 10, lit lima, me labo kam merawa, Tuhan." "Lang." Tetap kataken Tuhan lang. Uga akapndu hubungenna e. Banci mindo, e maka teklah kam man serayan kami kerina enda. Kai lit pergumulenndu, banci peseh kami man Tuhan. Erkiteken kai? Labo erpesilang kami kam. Erkiteken kai? Tuhan kin enggo erpadan-padankenca bage. E maka dekam iurapi nge memang adina Daud jadi raja. Itama nge mina andai si mehuli, si mori, ana kita lanai bage. Em tandana mehaga. Jadi enda me akap kami man banta kerina perpulungen, kai si tugas-tugas kami. Ngkelengi kam kerina, lit perbebenndu, ngata kam. Ertenah kam, kami enggo sikap kerina. Jenari si peduaken enggo si isikapken Tuhan si enggo ipilihna, mbabai ngajarken perpulungen guna ndatken kemalemen ate. Kami pendidik, pengajar si enggo itetapken Tuhan guna mbabai kam kerina meteh undang-undang Tuhan. Kami ituduh Tuhan guna mbabai ibadahta enda, ma bagenda. Jenari beritaken berita Tuhan. Em ngatakenca makana kami si mbabai kam, si ngajari kam. Si peteluken si terakhir, serayan Tuhan me pendame, penegak si erkeleng ate nandangi perpulungen. Kekelengen kami man bandu. Uga kin kekelengen Tuhan nandangi perpulungenna. Uga keriahen ukur Rasul Paulus nandangi perpulungen si lit i Kolose, Pilipi, kai kerina. Bagem keriahen kami nandangi kam. E makana mulai minggu depan, gelah tambah-tambah keriahen kami. Apai kari ingetndu sebelahndu e, tah perpulungen, tah sektor lepas sektor, si langa ia seh ku gereja enda. Gelah ulanai kita 35 persen, 32 persen ngenca, mari kerina kita ngiahkenca. Si telpon ia bagem, si korbanken sitik kal pulsanta, mari nak e ninta. Si tenahken ia. Gelah erteremna kita. Sebab mbaru denga ibagiken bendaharanta, datanta. 35 persen la kusalah. Mai pertua. Kuja nge kita kerina ndai naka e? 65 persen nari, 35 nca kehadirenta. Kami nge enda si la beluh, ntah kam nge enda biri-biri si enggo nado ndai. Apai kita e? Dekam biri-biri, dekam bage, tarik bage nado, tarik nado. Apai kita ya? Enda si buat kerina baginta. Gelahna tambah kita, adina tambah kita, keriahen bas Tuhan. E maka pulunglah kam, pulunglah kam, pulung. Kai kin ertina e? Sebab ketika Tuhan melihat anak-anaknya bersekutu, bersukacita, bernyanyi, memuji Dia, hati Tuhan disukakan. E nge enda kita kerina enda. Meriah ukurna. Jadi e maka kami si banci peseh kami man banta, Tuhan kari si mbukaken man banta kai pengertin-pengertin si terbagasen man banta arah katana enda. Mari, radu ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man bandu Tuhan, i bas kesempaten enda enggo banci ituriken kami kerna katandu. Mindo kal kami Tuhan gelahna Kam si mereken pengangkan man kami gelah iantusi kami. Kami selaku perpulungen, kai kin si harus menjadi tanggung jawab tugas-tugas kami selaku kami anak-anak Tuhan. Bage pe kami serayanNdu kerinana, si enggo ipilihndu, si enggo itangkuhkenndu, si enggo menjadi kepercayanndu guna perpanjangen tanganndu. Tuhan, berkatindu kami, berekenndu gegeh man kami, kuasa man kami, guna ngelakoken pendahin si enggo iampekenndu man kami. Enda me pengarapen kami, Tuhan, bujur i bas gelar Kristus Yesus, endesken kami toto enda man bandu. Amin. Perpulungen, mari radu ras kita kerina tedis. Mari ras-ras kita ngakuken kinitekenta, siakuken ninta lah ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i Dawid si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari kuburken, nusur ku doni kematen, petelu wariken enggo keke i bas mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen rasa-rasa. Amin. Kundul kam perpulungen. Ope denga kita nehken persembahen, sada pujin i bas sektor telu nari, guna memuliaken Tuhan, bage pe guna mpegegehi kemahen Tuhan, serayan Tuhan. Bandu sektor telu, mari reh kam ku lebe enda. Tiap hari aku dibimbing-Nya, tiap jam dihibur hatiku. Dan sesuai dengan hikmat Tuhan, ku diberikan apa yang perlu. Suka dan derita bergantian, memperkuat imanku. Dan teguhkanlah hatimu. Janganlah takut dan jangan gemetar karena mereka. Sebab Tuhan Allahmu, Dialah yang berjalan menyertai engkau. Ia tidak akan membiarkan engkau dan tidak akan meninggalkan engkau. Ulangan 31 ayat 6. Dan sesuai dengan hikmat Tuhan, diberikan apa yang perlu, suka dan derita bergantian, memperkuat imanmu. Namanya Raja Maha Kuasa, Bapa yang kekal dan abadi, mengimbangi duka dengan suka dan menghibur yang sedih, dan menghibur yang sedih. Bujur man bandu sektor telu, terpuji gelar Tuhan. Seh me paksana kita ngendesken persembahenta. Turang ras senina, i bas kita ngendesken persembahan pengataken bujurta man Dibata, Kata Dibata si jadi palas i bas kita ersembah nina, "Bahan persembahen man bangKu, janah Kualoken me persembahen si ibereken kalak alu ukur si ersuruh." Keluaren 25 ayat 2. Tupung sisehken persembahenta sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta 465, 1 ras 2. Kita kerina anak-anak Tuhan ersada ari i bas perpulungen. Pandita, pertua ras diaken tutus ngelai raduken perpulungen. Cidahkenlah dage kegeluhen, sentudu kata ras perbahanen. kegeluhen. Kita kerina anak-anak Tuhan ersada arih i bas perpulungen. Pandita, pertua ras diaken tutus ngelai raduken perpulungen. Cidakenlah dage kegeluhen, sentudu kata ras perbahanen, dage dalankenlah si isuruh Tuhan. Seh paksana kita i bas pertoton sapaat. Ibereken kesempaten man bandu kerina perpulungen guna notoken serayan. Mari sibenaken dua sapaatta. Enda me pengarapen perpulungenndu nandangi serayan si enggo pilihndu, Tuhan. Pasu-pasundu dage pengarapen e. Pesehndulah kai pingko-pingkona e. Bahanlah, Tuhan, makana arah pertoton perpulungenndu erdaulat kerina serayanndu. Jenari ertoto kami kerna perpulungenndu i bas kerina dampar kegeluhenna, i bas pendahinna, usahana, bage pe i bas kesehatenna, kami kerina serayanndu. Ersada ukur mindo man bandu, Tuhan, gelah pasu-pasundulah perpulungenndu. Tambah-tambahilah kemalemen atendu e man bana sekalak-sekalak. Jenari igejapkenna uga tan Tuhan ngarak-ngarak i bas kegeluhenna. Ermeriah ukur ia, malem atena Tuhan, erkite-kiteken idahna uga kemulian Tuhan jadi i bas kegeluhenna. O Bapa si ni Surga, ertoto kami kerna pingko-pingko perpulungenndu si langa seh, anak-anak kami, si nguda denga, si atena ndarami pendahin, bage pe gelahna jumpa atena ngena, jumpa teman geluhna. Enda pe Tuhan mindo kami man bandu. Pejumpakenndulah. Berekenndulah makana seh sura-surana si mehuli e. I bas persekolahen, perkuliahen anak-anak kami pe kerina. Tuhan, pasu-pasundu berekenndu hikmat. Gelahna anak-anak kami enda kerinana, la ia menjadi ekor, tapi ia menjadi kepala. Bujur Bapa si ni Surga, jenari mindo kami tetap, gelahna Kam tetap si ngerakut perpulungen ersada arih i bas muji ras nembah Kam. Jenari ertoto kami kerna persembahen si enggo ipepulung kami. Enda pe alokenndulah bagi bau si merim, si mehuli, si ngena iakap Kam. Jenari ajarindu kemahenndu, guna makeken persembahen enda, guna pelayan-pelayanen si lit i bas gerejaNdu enda. Bage pe ku tingkat klasis, bage pe terus ku moderamen. O Bapa si ni Surga, ertoto kami kerna kesehaten. Ntah lit perpulungenNdu si kurang sehat, ibaba-babana penakitna. Enda pe mindo kami, Tuhan. Sembuhken, pulihken kekelengen kami enda. Khusus ertoto kami kerna kekelengen kami, naras kami Justin Ketaren. Ersada ukur kami kerina serayan ras perpulungenNdu ertoto. Tuhan, berekenNdulah kengasupen gegeh man bana i bas mentasi perbaben enda. Sebab tek kami, Tuhan, kuasaNdu ngasup mulahi ia i bas perbabenna nari. KuasaNdu ngasup menyembuhken ia, i bas gelar Jesus Kristus Tuhan kami. BerekenNdu semangat, gegeh, hikmat man diaken kami, Nyonya Justin si ngarak-ngarak kekelengen kami enda. SampatiNdu ia, mekuahlah ateNdu, Tuhan. O Bapa si ni Surga, jenari ertoto kami kerna sura-sura anak kami. Enamia, beru Sembiring, ras kekelengen kami Daniel Purba. Si enggo rencanaken ngaloken pasu-pasu i Durkam nari bas tanggal 17 September enda. Tuhan, pasu-pasuNdu. BerekenNdu hikmatNdu, guna i bas rencana enda kerina gelahna banci erdalan alu mehuli seh i bas waktuna. Orang tua kedua belah pihak pe, Kam si mpersingeti ia. O Bapa si ni Surga, ertoto kami kerna kemahenNdu, pendeta kami. Paksa gundari ia pelayanen i Cikarang, i bas kerina keberadaanna, ras Nora, ras anak-anak kerina. Tuhan, Kam si masu-masusa. Bage pe kemahenNdu, emeritus kami Bapa Egi si maba ia ku jah. Kam si masu-masusa i bas ia bas perdalanenna pe. Bujur Bapa si ni Surga, jenari ertoto kami ngataken bujur man baNdu, i ja tanda keriahen ukur i bas kerina perpulungenNdu enggo nehken pengataken bujurna man baNdu, baik persembahen bulanenna, bage pe persepuluhenna ras si debanna. Mindo kami, Tuhan, pasu-pasuNdu. Kekelengen kami, diaken Bapa Dika Ginting. Kekelengen kami, Bulang Andres Pandia. Kekelengen kami, Bapa Kejia Sembiring. Bage pe ras si debanna, kekelengen kami, naras Bapa Quinta Bangun. Keluarga Bapa Joana Tarigan, Prama Tarigan, Rizky Putra Tarigan, keluarga Lioner Gurusinga, keluarga Bapa Elsa Bangun, bage pe kekelengen kami, Elsa Gita Beru Bangun, Dwi Eka Beru Bangun. Kerina kekelengenndu enda enggo ngataken bujur man baNdu, Tuhan. Pasu-pasuNdu kegeluhenna. Tambah-tambahiNdu berkat-berkatNdu ku tengah-tengah kegeluhenna. Jenari ngataken bujur pe kami man baNdu, Tuhan, i bas enggo tertambahna umur kekelengen kami, bage pe i bas usia, bage pe i bas perjabun. Ngataken bujur kal kami man baNdu, Tuhan. I ja keriahen ukur, kemalemen ate enggo itambah-tambahkenNdu nandangi turang senina kami enda. Pasu-pasuNdu, Tuhan, bas kegeluhenna, ia lit i bas sehat-sehat, daging bugis, ras panjang umurna. Bujur Bapa si ni Surga, ertoto kami kerina, kami si enggo muat bagin i bas pelayanan, i bas wari si sendah, organis, song leader, multimedia, ras si ertugas, liturgos, khotbah, kolektan, enda pe mindo kami pasu-pasuNdu. Janah kerina program-program pelayanan si lit i bas minggu enda, mindo kami Tuhan masu-masusa gelahna banci ilakoken kami i bas waktuna. Bujur Bapa si ni Surga, terpuji gelarNdu. Adi nanti sik nari sirang mulih pe kami bas ingan enda nari, Tuhan si masu-masu kami bas mentasi wari enda, kemalemen ate, keriahen ukur, elah tetap si nemani kami. Enda me pengarapen kami man baNdu, i bas gelar Yesus Kristus, endesken kami toto enda alu dem pengataken bujur man baNdu. Amin. Mari radu ras kita tedis gelahna sibahan perpadanen man Dibata. Dibata enggo milih dingen ndilo kita jadi serayanNa guna nehken sura-suraNa i doni enda. Dibata mpersadaken kita i bas kula ni Kristus, idilona kita guna natang serayanNa arah pertoton. Perpulungen e me rarasen dingen keluarga Kristus. Perpulungen pe idilo Dibata natang serayanNa i bas pertoton, gelah megegeh ras pentar i bas ndahiken dahin Tuhan. Erpadan kami, o Tuhan, tutus ate kami notoken serayanNdu ras jabu serayanNdu, gelah ngasup ia ras keluargana, gelah reh ngasupna ia ndahiken dahin Tuhan. Jabuna jadi kemuliaan man baNdu, dingen jadi pasu-pasu man perpulungenNdu. E maka tetaplah kam ernalem man Dibata, sebab nina Tuhan man banta, "Aku Tuhan enggo ndilo kam lako ndalanken sura-surangKu, Kutegu-tegu janah Kukawali kam. Arah kam Kubahan perpadanen ras kerina bangsa, arah kam Kubereken terang man bangsa-bangsa." Sipeteguhi perpadanenta sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta 174, 1 ras 5. Mari ras-ras kita mbelasken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga, bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Berkatlah kita ndalani kegeluhenta. Megenggenglah kita i bas meritaken Berita Si Meriah, sebab Aku kap Dibata si enggo milih kam ndahiken dahin e. dingen alaukenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kita, siang ayo Dibata ersinalsal i babota, janah melias atena ngenehen kita, itatap Dibata ku kita, janah malem ateta ibahanNa. Amin. Ibadahta enggo erdalan alu mehuli. Sebelum kita kembali ke rumahta masing-masing, mari kita masuk ku bas paksa teneng si benaken. Amin. Selamat wari Minggu, Tuhan si memberkati kita kerina.